Hai guys, kali ini di part 2 nya ya, kita unboxing lagi koper-koper berhadiahnya. Hihihi. Kira-kira isinya apa ya guys? Aku penasaran. Dan ini ternyata ada jepit guys, ini jepit rambut. Ada tato-tatoan guys, ini kala jengking ya. Sama apa ini ya guys, hewan gajah apa ya? Gak tahu aku. Next kita lanjut. Koper selanjutnya warna hijau guys. Kita buka, jepit lagi dong, tapi berwarna sama ini kelajengking apa kelabang itu, dan nggak tahu itu hewan apa, aku tak kota. Next lanjut koper kuning lagi guys, kira-kira apa ya isinya, aku penasaran. Semoga aja ini bagus. Ya isinya sama guys. Tapi nggak apa-apa lah ya, lumayan ini mah.